Merci beaucoup Tina pour cette lecture. Merci à Béatrice, merci à Cécile et à Robinson de leur lecture. Donc nous allons continuer avec Marcella Durand, qui a publié, Marcella published several books of poetry, elle a publié plusieurs livres de poésie, dont Area chez Belladonna Books, Traffic and Weather chez Futurepoem, et elle a donc fait ce travail qui s'appelle Deep et Coffret avec Tina Darragh. J'ai rencontré Marcella, I met Marcella in 1999, I believe, when Marcella was running the poetry project in New York. And then we stayed friends. We've stayed friends ever since. And I'm very happy because it is a fairly historic moment tonight. Because I believe, and I'm thinking of the history of Paris in France, because I believe it's the greatest concentration of Durands that we've ever had. On a la plus grande concentration de Durand dans cette pièce. Ça pourrait même être dangereux. Voilà. Et donc, Marcella nous a envoyé des textes d'un travail en cours. Qui a donné donc ce livre qui s'appelle The Garden of M en anglais, le jardin de M. Marcella Durand. I just want to thank Olivier for translating these poems, which I know is not easy at all. Merci pour traduire des poèmes, and for being such a dear friend to me and to poetry, and having such great parties back in the day. And this no recollection whatsoever. Let's move on to But thank you. I think only Olivier could have dragged me over here from the United States after a 20 years hiatus, being very stupidly afraid of flying, so I'm very grateful to him for breaking that down and making it happen, and also to everyone who published the book and everything. And let me take a picture of these Durands in the library. Great. Merci pour venir. I should just add that Marcella was John Ashbery's assistant for a while, and that cracked him up because one of his favorite bands, I think, was Duran Duran. Never heard that one. Bon, je commence avec une series of poems that, I'll start with a series of poems that are based on the Alexandrine form of 12 syllables per line, and this form was thought never to have worked in English, and so I always like a challenge when I write, and I thought, well, I'm going to see if I can make this work in English, because English and French are so different. English is shorter and more brutal and condensed and compressed and connotative, and so the 12-syllable line is just a little bit awkward, or a lot awkward to work with in it, but I felt like perhaps with my French background I could do something interesting with it, especially in an urban setting, just sort of exploring the life of the city through this slightly longer line. So I'll start with that, and it's titled The Rays of the Shadow. If we were to begin again, this place hangs in the center and continues to either side, both start and finish. So many endings possible and easy, so many hearts to a city, but variation insists an end is not to be so forecastable or singular. Start again, when we begin to invent clocks and draw toward a way we could see time from a place we shared with no walls and only a tall sort of structure visible wherever you are in the city, whichever point, whatever street, however there. Should I keep reading? Sure. Divided as half of me is small and distant. The other tongue talks of exterior objects, while this one speaks of water and limitation.
Neither understands the other, and while looking for a translator, the street ends, the clock changes. Drummers gather, crowd like a meteor, a crush. Tongue only delivers, does not listen, stone deaf. All talking makes a crowd, plural agitation. Donc, comme Marcella l'a dit, les vers qu'elle a écrits en anglais sont des alexandrins. Et Marcella m'a demandé de refaire des alexandrins en français. J'en avais relativement peu l'habitude. Mais si jamais ça vous tente, il faut que vous sachiez qu'il y a un logiciel en ligne pour tester les alexandrins, pour que vous sachiez si vos alexandrins sont bons ou non. Voilà, ce qui implique de savoir combien de syllabes a un mot, et ce qui n'est pas toujours très facile. Donc ces poèmes sont tirés de Rayons de l'ombre, de la deuxième partie du manuscrit. S'il fallait recommencer, ce lieu suspendu au milieu continue des deux côtés. Les deux commencent et finissent. Tant de fins possibles et si faciles. Tant de cœurs dans une ville, mais variation oblige, la fin ne saurait être si prévisible ou singulière. Reprend au début, lorsque nous commencions à inventer des horloges et à projeter d'observer le temps depuis un lieu commun et sans mur, juste une sorte de haute structure visible depuis n'importe quel coin en ville, quel que soit le lieu, la rue ou le chemin pris. Divisée, ma moitié étant ténue, distante. L'autre langue parle d'objets extérieurs, quand celle-ci parle d'eau, de restrictions. Elles ne se comprennent pas, et, comme on cherche un traducteur, la rue finit et l'heure passe. Les tambours affluent, comme météores et foule. La langue débite, n'entend rien, juste sourde. Trop de paroles fout le pluriel affole. Stand here and see the river in an entirely different way. Underwater is air and through air passage. Color is another wave that takes sand, rocks, bridge. Water will reflect everything but what is inside it. It is like that, trying to describe it. Like that, I scramble along the shore, catching up to the crowds. People standing there, each one a stranger. What do I have to say to them? I want to tell them that language has divided. We stand divided, each another point, a line. Two languages to describe sand, each particle gold from a distance, and when dry stone brown, yellow, dusty and all. Stone joins to water on tidal journey, becomes salt upon each return to shore, opens to sun, comes close to melting, and here someone sits, watching the horizon, thinking in half tongues, progression of colors, water, odd lines. Donc en fait c'est un poème dont on a parlé tout à l'heure dans le séminaire de traduction et les traductions ce matin étaient vraiment merveilleuses. La traduction que je vous lis n'était pas une traduction de ce matin. D'ici observe la rivière d'une toute nouvelle façon. Sous l'eau, il y a l'air et dans l'air, un passage. La couleur, une vague, balai sable, pierre, pont. L'eau reflète tout sauf ce qu'elle contient. C'est ça de vouloir la décrire. Comme ça, je traîne sur la plage, rattrapant les petits groupes, tous ces gens-là, tous des inconnus. Qu'ai-je à leur dire? Je veux leur dire, mais le langage s'est désuni. Nous voilà désunis, tous des points, une ligne. Deux langages pour le sable, les particules de loin, en or, sèches, des pierres jaunes bruns, en poussière. La pierre mêlée à la mer, au va-et-vient des marées, se transforme en sel à chaque retour, s'ouvre au soleil, chaleur et manque de fondre. Et assis face à l'horizon, quelqu'un rêve en langue coupée, lignes étranges. Thank you for translating those into Alexandrians. So I'm going to read a non-Alexandrian poem called So Much As Is Inhabited, which starts with a line from Shelley. I didn't wear my reading glasses. I love all waste, for in the litter my neighbors leave is the solution of how they move. People, cities, towns, ports, promontories, hills, woods, mountains, valleys, rivers, and fountains therein contained.
Also seas with their cliffs, reaches, turnings, elbows, quicksands, rocks, flats, shelves, and shores, whatever in which I find them contained, and visible swarming of algorithms, feeling all their mathematical and progressive natures, shells that accumulate in knowing and mystery, but in their tide pools, basins, and bays, they are sometimes invisible to me, however decoder I try to be. The survey of the world or situation of the earth, so much as is inhabited. Once so many fires burned along the shores and shelves before literal zone turned to contagious interaction. The landscape is unsettled, enormous. Artificial forms travel over more subtle variations. Polyhedrons with ruins and strapwork. Wood blocks print over forests and convey to paper terms I thought I had set forth through observing equations. Shapes that signal back, even though distortion of ink blurs to dissolve. Juste un mot d'explication sur le titre qui ne correspond pas exactement à So Much as Is Inhabited. En fait, le titre de Marcella vient d'un titre d'un livre de Denis Le Périégète, et donc j'ai pris la traduction du titre qui remonte au XVe siècle. Et le titre de ma traduction correspond à un bout du titre de la traduction, mais ce n'est pas tout à fait équivalent. Par ailleurs, Marcella disait que I Love All Waste, au début, vient d'un poème de Shelley. Le problème étant que les traductions existantes de Shelley, j'ai consulté un collègue spécialiste de Shelley, ne fonctionnait pas avec la traduction, le poème de Marcella. Et donc, dans Waste, j'ai aussi voulu entendre la fascination que des poètes comme Marcella ou John Ashbery ont pour le débris. Pour l'éclaircissement des lieux les plus remarquables. J'aime les débris car dans les détritus que jettent mes voisins, il y a l'explication de leurs mouvements. Les gens, les villes, les bourgs, les portes, les promontoires, les collines, les bois, les montagnes, les vallées, les rivières et fontaines ici contenues. Il en va de même des mers, leurs falaises, leurs étendues, détours, coudes, sable mouvant, rochers, marais salants, saillies et côtes, quoi que je puisse trouver en ces choses contenues et visibles, grouillant dans les algorithmes, éprouvant toute leur nature mathématique et évolutive, coquilles qui accumulent connaissances et mystères, mais dans leurs baïnes, bassins et baies, elles me sont parfois invisibles, quand bien même je m'efforce de les déchiffrer. Alors, il faudrait que je lise la suite, c'est écrit de la situation, mais c'est une ancienne écriture, donc je vais dire quand même, de la situation du monde, nouvellement traduite du grec en François, où la description de la terre habitée est illustrée de commentaires pour l'éclaircissement des lieux les plus remarquables contenus en cette œuvre. Il y eut de nombreux feux le long des côtes et sur les bancs maritimes avant que la zone littorale soit en proie à une interaction contagieuse. Le paysage est instable, gigantesque. Les formes artificielles se déplacent en variations plus subtiles. Polyèdres aux ruines et entrelacs. Des blocs de bois impriment les forêts et transcrivent sur le papier des termes que je croyais avoir mis en avant en observant des équations. Formes confuses qui renvoient des signaux, même si l'encre des formes est trouble pour mieux dissoudre. That sounded so much better in French. So this is part of a very brief series of 3 poems called Geometrical Devices, which were taken from a book. Let's see. What's the name of the book? The sketchbook of Villard de Honnecourt. So the term geometrical devices comes from that. Time is prodigious and disarray. Glint forward as first layer removed under as liquid past. Unctuous lead to explosive as past spills through present to future clouds. Maybe choking, not spills but forcibly extracted as in removed from tract or niche. Maybe niche, choking, or removed from comfortable light or underground. Loose crystals dissolved to gum, and not spilled but light, sweet, and stench. When future exposed are millions of what congealed to breath and eventually becomes to breathe. In clouds, note, we not clouds breathe, and hot and gem retracts past his hovering above color,
What full spectrum thrill gleam as past spills out and detours above to what is to come, and holds within it promises, such speed and quickness beyond color, and what has already been, but returns from cloud to breath and breathing in, even a haze, outlines of such not as crisp, words crisp when dreaming, and sky breathes and wise stars blink on and off as though wired and not in heartbeat patterns, mechanical and mechanical present. I think I wrote this poem when thinking about how climate change is sort of the past being injected directly into the future with no present in between. So it was sort of in my mind as I wrote that. Donc Appareil géométrique 1 a été inspiré par le carnet de Villard de Honnecourt, qu'on peut d'ailleurs voir sur internet sur le site de la Gallica de la BNF, c'est un carnet merveilleux. Appareil géométrique 1. Le temps est prodigieux et désarroi. Brille de l'avant quand la première couche retirée dessous est du passé liquide, piste onctueuse jusqu'à l'explosif, quand le passé verse sur le présent jusqu'au futur, nuage, étouffé peut-être. Non verse, mais extrait de force comme retiré d'un lieu ou d'un recoin. Peut-être le recoin étouffant, ou à l'écart de la lumière agréable ou en sous-sol, des cristaux épars se dissolvent en gomme, et pas verse, mais léger, doux et puanteur, quand le futur est exposé, ou alors ce qui par millions s'est figé en souffle finit par respirer. Dans les nuages, passe-nous, pas nuage, souffle et chaud et j'aime, se retire comme survolé la couleur qu'elle spectre, plein, joie, lueur, quand le passé se déverse, un détour là-haut, jusqu'à ce qui est à venir et contient en soi des promesses, une telle vitesse et vivacité au-delà de la couleur et ce qui a déjà été, mais revient du nuage au souffle et respiré, même dans la brume, de tels contours pas si vifs, étaient aussi vifs dans le rêve et le ciel respire, et pourquoi les étoiles s'allument et s'éteignent comme si elles étaient branchées, et pas selon les rythmes du cœur, présent mécanique et mécanique. I'm going to follow with a poem that's written, it's sort of a description of this drawing on the cover of the book. And it was such an interesting drawing that I thought, well, why not, words are worth a million pictures. So the title of the poem is the title of this drawing by Kepler, which is the structure of the universe, Mysterium Cosmographicum. Ready? The circle ascends onto the base of triangles. From there it begins to whir. One side of the base bulges, but restricted by girth creates a B, turned outward, a difficult and beveled B that in turn splits apart to that other numeral, beta, and as if to bulge out from its constrained noble side, tilts perilously close to an 8, or infinity if infinity were to dive fully into its angle and descend onto the base. Above, the blurred spinning of the circle has created about itself a cup, or half container, that with continued speed builds upwards so the lowest part of the sphere becomes obscured. What circulates above it, around perhaps an opposite direction, or other side, retains the demicircular or half-spherical shape, but bloats, swells almost to the same dimension as the base, from which inexplicable needles continue to point, in supposed exploration of space abutting their every direction. So now, sighting within the exterior spinning cup, the sphere has been secondarily enclosed by an open-sided triangle transparent enough to reveal several pentagons jumbled together in the same disorder as a beehive interior, if a beehive were 5-sided and not hexagrammatic. The same girds the newly formed container, or half-world, assertive support necessary to the fledgling heated construction, plastic as opposed to its needled base and doubly outlined materials appear. Appearances, though, are not reality, and a look of solidity conceals hollow cores and treacherous joining. Donc le titre de ce poème est Mysterium Cosmographicum et qui reprend en fait la structure de l'univers de Kepler, dont vous avez le dessin en couverture. Mysterium Cosmographicum. Près, le cercle monte sur la base des triangles. Là, il commence à vrombir. Un côté de la base se boursoufle, mais, contenu par la circonférence,
forme un B tourné vers l'extérieur. Un B difficile et biseauté, qui à son tour se désagrège en cet autre chiffre, bêta, et comme pour déborder son côté noble et contraint, penche dangereusement vers un 8, ou l'infini, si l'infini allait plonger à fond dans son angle et descendre jusqu'à la base. Au-dessus, la rotation floue du cercle a créé autour d'elle une coupe, ou un demi-récipient, qui, à une allure constante, se forme vers le haut, de sorte que la partie la plus basse de la sphère en est obscurcie. Ce qui circule au-dessus, autour, dans la direction opposée, peut-être, ou de l'autre côté, retient une forme à demi-circulaire ou sphérique, mais enfle, se gonfle jusqu'à atteindre presque la même dimension que la base, d'où des aiguilles inexplicables continuent à se dresser dans une hypothétique exploration de l'espace, suivant chacune leur direction. On aperçoit désormais dedans le demi-cercle virevoltant à l'extérieur. La sphère a été enchâssée dans un deuxième temps par un triangle ouvert assez transparent pour révéler plusieurs pentagones, fourrés ensemble dans le même désordre que l'intérieur d'une ruche. Si une ruche avait des éléments de 5 côtés, au lieu d'être hexagrammatique. La même structure ceint le récipient nouvellement formé, ou ce demi-monde, nécessité d'un support ferme à cette jeune construction qui chauffe, malléable, par opposition à sa base pointue, et alors des matériaux en double relief apparaissent. Les apparences néanmoins ne sont pas la réalité, et un semblant de solidité peut dissimuler des cœurs creux et des jointures traîtres. So this next poem, Metaphor Exchange, was when I was thinking about metaphor and how they can be equal or not equal, and how some metaphors are never equal, so that this poem was sort of, to use Tina's sort of an investigation into the question of metaphors. Metaphor Exchange. The sea can be as milk, but milk can never be as the sea, nor can wine. The salt of sea would not serve in milk or wine, but even more so, milk and wine indicate one sort of state and color, despite wine's own living properties that might make it like ruby or plum, while the sea is, as so many artists have depicted, so many aspects, complexities again, as silver, as glass, as metal, as glinting, as treacherous, as calm, as yellow or translucent green as in a Turner, or as in a Kellman's, thousands of penciled gray waves, each slightly different, yet similar enough to create a visual coherence of sea, a meditative thing of infinite elements, a complexity of extensive existence, a thing that drops off the ends of the earth, that extends through the core of the planet to reach the other side, that at its depths is a blue so impossible as to be black, inhabited by luminous creatures who do not see red light wavelengths lost in pressure and distance, and past that vents of fresh earth crust in which more creatures live, feeding off extremes of heat and pressure, and still a thing that washes this planet, makes us unique, unlike anything else, not gas spinning into rings of dust relentlessly blown into again red, a red haze surrounding the sphere. Instead it makes us deep blue and streaky and many-colored, edging the blue, dominance of ever-shifting blue, most fragile of colors, fading and reappearing from black to silver to milk, wine. What could be similar to this? Universe as sea? From our perspective, do stars shift in such complex interaction, a change from second to minute? Sky again may not contain such active composition of so many dimensions, though sea imitates sky, and in that way sky leads in color and depthless stability within seconds of change. From here it may be hard to tell if life is equivalent metaphor. What seems discernibly variable to me may in more distant unfamiliarity seem as symmetrical as an ocean full of waves. So what is sea's equivalent metaphor, if not to itself? What is at least somewhat like another? Where in the distance between one and the other, the interaction of complex vibrancy edging into beauty? Échange de métaphores. La mer peut être comme le lait, mais le lait ne peut jamais être comme la mer, pas plus que le vin. Le sel de la mer ne pourrait servir au lait ou au vin, mais en outre, le lait et le vin indiquent une sorte d'état et couleur, malgré les propriétés vivantes du vin lui-même, qui peuvent le rendre tel le rubis ou la prune.
alors que la mer est, comme l'ont décrit tant d'artistes, à chaque fois si différente, si complexe. Là encore, comme l'argent, comme le verre, comme le métal, comme le brillant, comme la traîtrise, comme le calme, comme le jaune, ou d'un verre émeraude, comme dans un Turner, ou comme dans un Kermins, des milliers de vagues grises dessinées au crayon, chacune un peu différente, pourtant assez semblables pour créer l'effet visuel d'une mer cohérente. La méditation que suscite cette chose faite d'éléments infinis, la complexité d'une existence étendue, une chose qui chute au bout de la Terre et traverse le centre de la planète pour atteindre l'autre côté d'un bleu si impossible dans ses profondeurs qu'il en est noir, habité par des créatures lumineuses qui ne voient pas le rouge, lumière rouge des longueurs d'onde perdues dans l'abysse, sous la pression de l'eau, et au-delà, les évents sortis de la croûte océanique où d'autres créatures habitent, vivant d'extrêmes chaleurs et pressions, et plus que jamais, cette chose qui nettoie la planète nous rend uniques, sans commune mesure, ni comparaison avec ce gaz qui tisse des anneaux de poussière balayés sans relâche dans le rouge encore, cette brume au rouge qui entoure la sphère. Au lieu de cela, la mer nous rend profondément bleus, et veinés, et bariolés au bord du bleu, dominance d'un bleu toujours mouvant, couleur des plus fragiles, s'estompant et réapparaissant de noir à argent, à lait, vin. Qu'est-ce qui pourrait ressembler à ça? L'univers comme mer. Depuis notre position, peut-on voir que les étoiles évoluent en si complexe interaction qu'elles changent d'une seconde à l'autre minute? Là encore, le ciel n'a peut-être pas une composition aussi active, avec autant de dimensions, bien que la mer imite le ciel, et en ce sens, le ciel gagne en couleur et stabilité sans profondeur au moindre changement. Depuis ici, il se peut qu'il soit difficile de savoir si la vie est une métaphore appropriée. Ce qui me semble à l'évidence variable peut, dans le contexte d'une distante étrangeté, paraître aussi symétrique qu'un océan plein de vagues. Donc pour la mer, quelle métaphore trouver sinon elle-même? Qu'est-ce qui est, ne serait-ce qu'un petit peu comme un autre? Ou dans l'écart entre l'un et l'autre, l'interaction d'une vivacité complexe affleure-t-elle en beauté? So I'll finish with the last poem, Garden of M. Dedicate this one to Trump, making my soul. Garden of M. Between figuration and abstraction, she hated circles. That comes from Agnes Martin, who has a great show in New York right now, the painter Agnes Martin. She said she hated circles. So between figuration and abstraction, she hated circles. Many of them together making that moonlight transition image that shivers the eye, or phases, not like phases. Just like many flowers together. More flowers or trees, lots of trees. Insects, not so much. Bugs, bees, biting. Myriads of them, just like flocks traveling across the world before nets, before guns, before arrows. Slings and arrows, cats, feral pigs, dogs, rats, all the escapees, their populations chewing upward an inexorable mathematical increase. Anything laid down on paper resembles a bulge, or a landscape of bulges, of foothills, then mountains, real ones with cloves, where the devil roams with his little cloven feet when he wants to get away from the world of men. Le jardin de M. Donc, Marcella disait que les deux premiers vers en fait sont une référence à Agnès Martin, la peintre, pardon pour la prononciation, qui a une exposition en ce moment, enfin une rétrospective à New York. Le jardin de M. Entre la figuration et l'abstraction, elle détestait les cercles. Nombreux ensemble à faire cette image de transition, lunaire, frissonnant l'œil, ou des phases, pas comme des phases lunaires. Tout comme de nombreuses fleurs ensemble, encore plus de fleurs, ou d'arbres, beaucoup d'arbres, des insectes pas tant que ça, des bestioles, des abeilles, des blessures, des myriades, tout comme des troupeaux qui traversent le monde. Avant les filets, avant les fusils, avant les flèches, lance-pierres et flèches, des chats, des cochons sauvages, des chiens, des rats, tous les évadés, leur population rongeant et croissant à un rythme exponentiel inexorable. Tout ce qui est couché sur le papier ressemble à une bosse, ou un paysage de bosses, de collines, puis de montagnes, d'Évray avec des vallées, où le diable rôde de ses petits pieds fourchus,
quand il veut s'éloigner du monde des hommes. Thank you. C'est ça.